kuidas sul läheb? Mul on hea meel teiega tutvuda. Seekord on teemaks 10 nuhtlust. 18. peatükk. Autor on Abraham Park. 10. nuhtlus, esmasündinute surm. 2. Moosese raamat, peatükk 11-12. Esimese kuu, Aabibi, 15. päev, neljapäev, 1446 ega. Ülevaade. 10. ja viimane nuhtlus tabas keskööl. Tappes kõik Egiptuse esmasündinud pojad, sealhulgas nende kariloomade esmasündinud. Mõiste esmasündinu viitab esmasündinu elule või esimesele sündinule. Esmasündinute nuhtlus oli 10 nuhtluse seas viimane ja kõige rängem. Psalm 78:49 kirjeldab selle nuhtluse tõsitust. Ta saatis nende peale oma tulise viha, raevu ja meelepaha ning ahastuse. Hävitavate inglite jõugu. Väljend hävitavate inglite jõuk viitab hävitajale, kes pani toime esmasündinute nuhtluse. 2. Moosese 12:23 ütleb, sest issand läheb läbi egiptlasi nuhtlema. Ja kui ta näeb verd uksepiital ja mõlemal piitsil, siis läheb issand uksest mööda ega luba hävitajal tulla teie kodadesse teid nuhtlema. Esmasündinute nuhtluse ööst sai paasapüha öö, igavene määrus, mida iisraellased pidid järgima põlvest põlve. Sel ööl võtsid iisraellased talle verd ja määrisid seda oma kodade uksepiitadele ja piiditele. Nähes verd, ei läinud surmaingel sisse. Surm käis neist üle.